Gracias por venir, muchísimas gracias a la Sociedad Italiana por este espacio. Antes de comenzar con las presentaciones de los títulos 2016, les quiero comentar algunas cositas sobre Perro Gris, para que por ahí el que nunca escuchó o no sabe, los invitamos a que pasen por YouTube, por Twitter, por Facebook, estamos en las redes sociales como Perro Gris. Ahí en la presentación decía colectivo cultural, porque por suerte nos quedó corto el tema de editorial artesanal. Cuando nacimos el año pasado, la idea era editar a autores locales. Como ustedes podrán ver, la edición es completamente artesanal. Estos son libros que están cosidos a mano, que están hechos en cartón, ¿sí? Es una encuadernación que lleva verdaderamente en promedio 8 horas de trabajo por libro. Es decir, que cada libro es realmente para nosotros único. Bueno, les decía que cuando arrancamos era bien circunscrito a la cuestión local. Por suerte, gracias a las redes sociales, se fue expandiendo eso y los invito a que entren en Facebook, por ejemplo, está colaborando gente de otros países y la idea es siempre darle lugar a los jóvenes, ¿sí? Como ustedes verán, Santiago tiene 15 años, escribe su primer libro, lo logramos publicar. Él siempre me dice, qué suerte que tuvimos este espacio, que tenemos este espacio, porque de otra manera yo lo que escribía lo tiraba, lo eliminaba, porque no había otra forma de que saliera, digamos, del ámbito de la intimidad o de los conocidos. Quiero rescatar eso, ¿no? La juventud, que está con todo, o sea, la juventud no está perdida, está acá, hay que sacarle la telaraña al concepto que tenemos de literatura y de escritor, que parece que tiene un olor a naftalina y está en el ropero. Hay gente joven y hay gente que tiene talento y que le pone onda, le pone ganas. Eso es lo que quiero rescatar. Porque uno siempre tiene la idea de que el escritor está en la Torre de Marfil y nos mira a todos así, pero los invito a todos a que participen. Nosotros tenemos una sección fija, ya llegaron mis alumnos. Una sección fija, que es lo que no dije, donde puede participar cualquiera. Lo único que necesitan es tener ganas, todos tenemos algo para decir, lo mandan por mensaje privado y nosotros lo publicamos. Lo último que digo, ya lo dejo con los títulos, el banner es nuestro orgullo. El año pasado teníamos un loguito que era muy calculín, estaba muy pobrecito el logo, pero bueno, en esto que se va generando con las presentaciones, con los libros, tuvimos la suerte de conocer a Jessica Argarate, que está por allá, una diseñadora gráfica talentosísima, a la que le agradecemos mucho porque nos rediseñó todo lo que es la estética de Perro Gris. Es decir, que esa hermosura que ven ahí es obra de Jessica, a la que le agradecemos muchísimo. Las remeras también. Bueno, ahora sí, pasamos por los que son los títulos de este año. Bueno, yo para empezar necesitaría poner la presentación. A ver, esperen y hacer, invitar a pasar a Martina Maroño y a Lewel Ríos, que ellos van a ser realmente los que van a leer el capítulo. Marti, Lewel, a ver, una silla para Lewel. Bueno, mientras hacemos rodar el PowerPoint, les cuento que para mí es una gran alegría poder haber armado el libro así que bueno, también le agradezco mucho a la Sociedad Italiana el darnos este espacio y en primer lugar a todos mis compañeros de Perro Gris y a Luciana, a la que estoy muy muy agradecida porque ella es la que me da aliento, porque bueno, yo soy ingeniera agrónoma y me da bastante vergüenza presentar un libro, pero bueno, este libro es un poco especial porque yo lo armé, pero no soy la única que escribió. Lamentablemente no vamos hoy a poder estar acá todos los que participamos en la escritura del libro por falta de tiempo. Les cuento cómo nació. Yo me gustaba contarle cuentos a mis sobrinos. Y bueno, allá mi sobrina Juliana, si puede levantar la mano, Juli, siempre había una historia sobre una sirena que aparecía en el club náutico, que por suerte a Luciana le gustó la historia, porque uno siempre tiene miedo de quedar medio ridículo cuando escribe cosas, pero yo me dormía muchas veces, ¿no? En el medio del cuento me dormía y Juliana decía, tía, te dormiste, no te acordás cómo seguía, y ella se mantuvo el cuento en la memoria
Pero bueno, la sirena nunca llegaba al papel, porque como que nunca había mucha necesidad de volcarlo al papel, hasta que fue la inundación de La Plata, y bueno, ahí pasamos momentos de zozobra, que no sabíamos qué les pasaba a mi hermano, a mi cuñada, a mi sobrino, no sabían cómo estaba. Bueno, después de esa situación, la sirena sí quiso venir a rescatar un poco, y yo pedí permiso a mi hermano para poder escribir sobre el tema, y me dijo que sí, que escribiera, porque en la escuela, ¿no, Flavio? En la escuela le habían dicho a los chicos que trataban de elaborar el tema de lo que les había pasado. Bueno, se escribió la historia, a Luciana le gustó, ella me corrigió, y bueno, Luciana en la escuela de Socorro estuvo comentando, y llegaron dibujos. Bueno, a mí los dibujos me alentaron también, entonces yo empecé a invitar más gente para estar en el libro. Invité a una geógrafa que se llama Patricia Pintos, que es de La Plata, que ella me escribió un texto sobre por qué se inundan las ciudades, y si ustedes leen el texto van a ver que algo de lo que está reflejado en lo que ella cuenta está sucediendo ahora en San Pedro, en algunos barrios que se inundan y que antes no se inundaban. Después le pedí a María Rosa Esprino, otra geógrafa que está por ahí. María Rosa levantó la mano, que hizo una maestría en cambio climático, ella es compañera mía también, entonces escribió un texto para hablar de cambio climático. Después le pedí a mi mamá que escribió un texto sobre el calor, sobre cómo antes se vivía el calor. Está muy lindo para leer, cómo eran antes las casas, cómo antes la gente se defendía del calor. Y bueno, y finalmente también la invité a Adriana Natalicho. La invitación fue porque sí, porque la quiero mucho, porque ella fue una gran docente y es una gran docente con Laura Pepo. Y bueno, está la obra de títeres, porque realmente los docentes tienen el futuro de nuestro país en sus manos. Y ellas son excelentes docentes y titiriteras. Por eso que está el libro acá, es un orgullo para mí que esté, porque fueron docentes de mis sobrinos. Y bueno, yo siempre escuchaba hablar de ellas dos, fueron compañeras de escuela, y yo siempre escuchaba que ellas eran excelentes, y me parece que un docente que da tanto se merece por lo menos estar acá. Después ojalá que ande por ahí por las calles de San Pedro. Bueno, le tengo que agradecer a mucha gente antes que Nehuel y Martina lean. Le voy a agradecer a todos los que dibujaron, que a los dibujantes les digo que Tere, que está allá, Tere, levanta la mano, los ilustradores, Tere, tenemos los libros gracias a Tere y a mi mamá, que ayudaron y trabajaron muchísimo. Tere le va a entregar un libro a cada uno de los que dibujaron. Martín Barbier hizo la tapa, y no está porque es el cumpleaños de la hija, Martín hoy. Bueno, Claudia Ale, Paloma Antunes, Martín Barbieri, Sofía Cáceres, Adriana Calvelo, Esteban Capozuca, Florencia Castillo, Máximo Chileli, Germán Codó, Fátima Esperante, Gustavo Facincani Durado, Tomás Carías, Sofía Franzoya, Teresa Iñiguez, Rocío Lafalce, Irma Martinengo, Martina Massari, Nahuel Massari, Juliana Mitidielli, yo, Adriana Natalicho, Nuria Olivo, Amanda Reynoso, Giselle Santillán, Inés Villarruel, Anita Irreche, más Jess Garate, que también tiene que ver con la ilustración porque está el logo. Así que bueno. Son muchos. Bueno, son muchos, ¿viste, Martina? Bueno, por último, seguramente si me olvidé de agradecer a alguien que me disculpe, gracias también a Catalina, amiga de Juliana, que Catalina contó parte de lo que le había pasado para que yo escriba la historia. Y bueno, nada más, los dejo ahora con Nehuel y Martina. Ellos son parte de la radio La Correntada, tienen un programa de radio que se llama Bienvenidos a la Jungla, y ellos estuvieron practicando para poder contarle a ustedes el capítulo 3, que es el que se desarrolla la pileta del Náutico, que nos pareció el más adecuado para leer hoy porque hay otras partes que se desarrollan en La Plata, pero que era más lindo para leer hoy. Así que bueno, desde ya muchas gracias a Martina y a Nehuel. Vamos a necesitar un micrófono para Martina.
Claro. Capítulo 3. Una raya gigante llamada Nelly está nadando en la pileta. Ponete más cerquita el micrófono. Aquellas vacaciones fueron muy especiales para Juliana. Había encontrado una amiga nueva con quien no se cansaba nunca de estar. El tema de conversación con Merlina era de lo más variado. Ella podía describir perfectamente cómo eran las casas de todas las personas que vivían en las islas enfrente a San Pedro. Hasta sabía qué familias tenían hijas qué familias tenían hijas de la misma edad de ellas y a qué escuela iban. Julie habló de sus amigas de La Plata, del Club Reconquista, donde patinaba, de las clases de pilates, de la madre y de muchísimas cosas más. Le enseñó a Merlina las canciones de Violeta, su programa de tele preferido, y las cantaban juntas en la pileta cuando no había nadie cerca, porque les daba un poco de vergüenza. El silencio jamás era la opción. Cuando no tenían más de qué hablar, Juliana comentaba los capítulos de la novela brasileña que miraba cuando iba de visita a la casa de la abuela Irma. Eran unas vacaciones geniales, pero que estaban pasando muy rápido, como todo lo bueno. Un día después del almuerzo, mientras Julia ayudaba a la mamá a levantar los platos y vasos de la mesa, se enteró de que le quedaban pocos días para estar en San Pedro. Tenemos que regresar a La Plata. Había aclarado Andrea ante los rezongos de la abuela Lala. Labia tiene que trabajar. Además, Santino comienza con su práctica de básquet y Julie con patín. Esa tarde en la pileta, Juliana no sabía cómo juntar coraje para darle la noticia a Merlina. Soltó el comentario como el descuido, cuando se estaba haciendo la hora de irse. Y enseguida notó que a la niña se le había borrado la sonrisa que le iluminaba la cara todo el tiempo. ¿Vas a venir a visitarme en La Plata? Preguntó como para decir algo, y además porque no se imaginaba esperar hasta el próximo verano para ver a su amiga. No, no puedo. Merlina contestó con tanta seguridad y de manera tan contundente que Juliana se ofendió. ¿Por qué? Merlina la miró un rato bastante largo sin hablar, y esta vez Juliana sí pudo ver la lucecita color verde fosforescente que brillaban en los ojos de la amiga. Pero eso no fue todo. En ese momento, la tarde se paralizó. Los ojos de los eucaliptus gigantes quedaron inmóviles, y las cotorras que siempre estaban haciendo escándalo en las ramas enmudecieron. Hasta Natalia, la guardavidas, parecía una estatua al borde de la pileta. Julie nunca olvidó lo que pasó después, porque fue lo más increíble de esas vacaciones. Merlina le pidió que le diera la mano y no la soltara por nada del mundo. Se metió de cabeza en el agua y la arrastró hasta el fondo de la pileta. Julie vio como el ambiente tomaba un turbio color marrón. Parecía que estaban en el río. Apenas empezaron a nadar, divisó un pequeño punto brillante que se movía delante de ellas. Luego surgieron muchos otros. Se iban acercando y tomaban formas conocidas. Era algo difícil de creer, pero cuando lo estuvo bien cerca, Juliana se dio cuenta de que aquellos puntos brillantes eran mojaditas. Sí, había cientos de mojaditas girando alrededor de las dos amigas. Los últimos rayos de luz de la tarde iluminaban el agua y rebotaban contra sus escamas tornasoladas. También vieron pasar peces de distintos tamaños, hasta que una sombra inmensa se proyectó sobre ellas. Era una raya gigante que nadaba con un ritmo solemne, moviendo lentamente sus aletas. Julie se asustó, pero una carcajada divertida resonó entonces en su cabeza. No te asustes. Le pareció oír que decía Merlina. Nelly, la raya, es como una madre para mí. No te hace nada. Julie sintió que su amiga le apretaba la mano mientras hablaba. Pero basta de estar tan tranquilas. Vamos a divertirnos. Merlina regresó a nadar a toda velocidad, esquivando a distintos tipos de peces que iban encontrando en el recorrido. Juliana miró para atrás y vio cómo las mojaditas la seguían sin perder la pisada. Y esta vez sí pudo observar el cuerpo de su amiga. Las piernas de Merlina subían y bajaban con un movimiento ágil, casi imperceptible. Estas fusionadas en un solo ambiente, y en lugar de pies, una gran aleta impulsaba a la niña en su estilo, poniéndose luego del agua. En medio del paseo, Julie volvió a sentir la voz de Merlina que le decía: No te olvides nunca que sos mi mejor amiga. ¡Bravo!